Pathoksagadoriba seminar paper asigi hiramna Khamba Thoibi Warida Yaoriba Meitei Khunaigi Naatki Mashak sing haibisidani matamgi khuyongnaba leibana ai khara telakna adum nanthosarage Manipuri konung Imphal dagi makha maikeida kilometer 95 rom chatlaga leiba Maitrabaki kala Sanskriti ki pukai Mashak amasu oriba Moirang haiba lamdam sida ibdo thangjingi thokdoku mai oina puthokiba Sayon tareki sabisanogi nungsi warida Aroiba sayoni haina thajanariba Puriklai singkhu telaiba hakta thokiba Puriemba ngangkhlaimagi mapari khamba amadi ningthogi mana wongo ningthau singkhubagi amada poksabi mamom Thoibi anigi nungsi warida Maitrabaki tanglaba mahakaibya oduna Meitei Khunaigi chatnarolgi Naatki Mashak kaya yauri Meitei jatigi chatnabi Phidam gyan losing phajaba machal kaya utuna jati asigi chatnarol Naatki Mashak kaya mahakabya asina takli Puriemba mapari ama phangbada haraw mankhibana matam sadana ahingda yaibung yairubadagi amangai tong kaumkrabada masana ngangkhlaingna su pikliba mapari mamum anibu hundorumduna nonga khibadagi khamba khamnu masin mokwana wana lamja thara macha oina chakni phini raga leiraki khambana pakhang sare pharaklabada thangjing laini insinbagum singkhubagi maranyai silamba lakpada Thoibi ahan boina unabada sabi seno anima apamu si pawnaki Khambana purum sanseluraga maranyai da hankibada lambida nongwana thatuna karemnarapadagi sahi taret manam lebak taraktraba nongwana mukna sanabada Khambana maikiba pikibadagi nongwana khambabu yengsinba hoki kege moirangda lamja masin mapagi kana leke khanduna khambabu lamja macha oibena kege galak yengkiba thorapa yai khanduna mapan thondana singda singchanba chathanba natana tabunungda phi chupsinduna thambagum thamki Jingu thangjini insinbagu moirang thori kaithelda khamnuna singyolingai Thoibi su mata senuga koitorakpada sakangladuna mata sanaduna maranyai puduna tara saksaminabada nusatuni mokwa ama lei haiba khanglakpadagi mabuningda singnaba phawbadagi senu thaduna khamnu thinba oina maranyai da chathalubada matam kuina mai ngaijaraklaba manja mahatu khamnugi mokwan haiba khangki pairaki losing leibi Thoibina khambaga unanaba poram sinduna Khamnu bukang yahonduna loktak tegi sanura singe ingsingbada tambanupa amada kumba yadana angam pasinda lathonki thamungkungki injing panda nungsina pusinbagum khambana lemlai leiramdabagi masi khamda hangbo oina wogei honduna loktak ta lakpada hiram soiduna Thoibigi injing panda thengdilubadagi hangente ki amadi Thoibina saksinaduna khambagi pung khangdona bahona ki amadi sabisano anina apanusi phongdoki Sabisano anigi nungsi iseda patro nongwana matam pupana purau thangduna kangai dalamjen da leilangbada amadi khumungi angobo kawpau phondana sirisunu matagum ai papiki Thoibi nongwana pambadagi singkhubaga loktunarga ahingda ningthawiya thami hajinduna khambabu mayumdagi kawtokduna moirang khori kaithelda segai tukte samubongda karalana pulaga koising jingduna ihang nen sana ba hana bohonaki aduba ai matam khiyongnabana khara kanthokjaraga sabi sano anigi nungsi warida Meitei Naatki oiba Mashak kaya yauri haibisigi matangda ai khara kanthokjaraga ai hajarake chanabi naat haibisi aikhoigi khunai amada leiba miyoi kangrup amagi lining lesson ira thongni pije saksa masana yusa kaisa jabo isai simple mayam ase aikhoigi naatki manungda sali haina lawjabaga loinana naat culture na Khamba Thoibi Warida sida Meitei Naatki Mashak kaya ningthina yauri ahanbada Meitei Khunaigi oina yelhongdagi leklaba masana sing khudam oina harabada kang mungna kangjai asina sima masana sing ase Khamba Thoibigi waridi matang matangda yaurakanda khambana singkhubagi maranyai de ihana sanselba halakpada lambida nongbana thenaduna nongbana thatlaga khambaga nongbanga mungna sanakibasida sahi taret manam lebak taraktraba nongbanbu khambana maithiba pikiba amusu kege khunthak khunka panasing Sabol kangjai mungna kangjai sanaba matamda khunthak panagi tari namu yambana pangal mayeng tarabada khambasu mungna kangjai sanaba yengba lakpa Thoibina ubadagi moirang tambanupa amada hairaga Sabon nongpona singbana silaga khambaga nongbaga mungna kangjai sanabada nongbanbu maithiba pikiba Thoibina samo kege ningol singa loinana ningol apagi kansangda kangsanakiba asina tai madagi Aikoi Meitei haiba Khunai se yelhongdagi masana karade aikoi Naatki oiba Mashak oina leirei aduga akoi
sana kono yamna pamjaba masana khara de ko yelho ngai dige oina adum lai re bese khamba thobi wari si da sana rim ba sine yan mayek sine ta ai ani subada akoi Meitei heba Khunaigi leiram nupa nupi gi silpam se ngalini matam da nupa na sinjanba leitara thiba aduga sansenba na singba sing oirami aduga nupi na injing lon konba pata satuna nga phaba pisalon sa to bana maru ko oirami hebese khambana jingko bagi marane de sansenba aduga amuting de satuna sinjanba thobina pisalon sa to khiba khambana ukai ka pada lina bo puri thobina thakiba aduga thobina amu ka boda loi oina minai gum lai dingai da pata satuna injing giba nga phaba pisa kiba mayam sina ta imadudi akoi Meitei heba Khunai singali ngai de nupa da leitala thiba sansenba silangba chatba nupina pisalon saba injing longkon ba nga phaba amatu ing maru leitala oina peru yelang complex simbo khepla oina mi ha bisijo Meitei Naatki phazaba masa sijo tai lonena Khamba Thoibi Warida sida akoi gi yellow wita akoi gi Meitei se amaga tatok singi pambai se hi bu maru ba pambai amone sizinarami ha bisijo Khamba Thoibi Warida Mongolsan Phatiba Nongbana Khamba Sirasunu Matagu Kumandi Kopa ke Sataba Kau Phaba Tatlanba Matamda Moira Ningthau Angam Athok Singh Khamba Khamnu Amadi Thoibina Lokta gi Isin Ipaka hi Walaga Kumalai Baktana Sanaramba Sinasu Tai Madudi Akoi Meitei Bakta Ngali Matamda hi bu Sathok Singi Pambai Oina Yana Maru Oina Longnarami ha bisisu tai Masigi su Matakta Khamba Thoibi Warida sida Koina Pada tenasabada Meitei Naatki Mashak atei yauri habasidi Thoibiga chinugala khambagi marane da lakpa matamda khambani ikai dana sanamagi kasinda lotiba asina khamnuna kanano haina hangba matamda khuman popane na khamnuna hairpa matamda Thoibina taksinaraga amta kurumjagena kurungiba asina tai madudi aikoi Meitei haba jati che ipa ipu lasaba apoko kurumba jati amani habasidi Khamba Thoibi Warida yana ningthina tai Lonena amkasu akoi Meitei haba jati si isoli leibabu lagi pongnin khonbu aduga mangta pu thadunaramba adugumba Khunai kam amani haba sisu Khamba Thoibi Warida Thoibina kumjamari khamba bu uraktrabada ningola pagi kangsangda kangsanabda thajana khambani gengduna leiramba ubada Thoibina jing thangjin pu thamoyuda khurumjaraga khambada lona pinungda nujamagi lekul otokatrai ni geningduna langsingkiba aduga phatraba nongbaga chingkubaga laktunaraga khambabu lona ahingda kaktoga moyang khori kaithenda segai thakta thamu khongda kanan lakna singaga harba ko singdani ihangna hang hatna sana halba bonarambada thangdingna ayang lema Thoibi thaduna Thoibigi manga sada lakna mangdam lambada mangphawlarabada asumbu orakasina akoi Meitei haba jati che mangta puyana thajina ramba aduga amusu ison landaba asumbagi Meitei de matam punamte lepi habase Khoyen dakta aroi boina khamba nongbal anina pamba kai phana na ko balaba matamda mabusen Phatiba Nongbal bu kai gi khutta ja thonglonde thawai khatiba jingu thangjina khambagi misangde lepi dana khambana pamba kai phatiba sina sutta imatudi phagi Meitei gi thadana bida isona asumba landbagi misangde matam punamte lepi habasijo aikoi Meitei gi tatnabi gi Naatki Mashak sijo Khamba Thoibi Warida gi kanggo ngambe Yam ngalini Meitei haba jati che phise sakta lu bananba aduga nupina keba mawba aduga ngabung na singbu sizinarambagi masatu Thoibina Silchar ba pijol aduga siliba likon khambagi talba sengyen Thoibigi marane de silambala pada ngabung de yongiba sinaso Meitei gi oiba Naatki Mashak tae aduga Meitei gi oiba pasate chana singba sanskriti lo nyara pa Mashak singso Khamba Thoibi Warida khambana loktakta hi tongkiba hi bu sizinaramba Thoibina mithai simu mangda tharaga pilon kiba asinasu akoi Meitei haba jati ga sabonaraga lagba pasate sangatane aduga akoi Meitei haba jati ase ngalini matamda nupa nupi lolbi sanabi lai haramba sujo nongbana Khamba Thoibi ani gi nusi senda proda thangduna lakba nongbana nupi tade lolamba sinasu yelong weja akoi Meitei Khunaigi nupa se nupi lolbi sanabi ama laidamni haba Naatki Mashak tae aduga amusu akoi Meitei haba jati se sana thanaba pose singa se lada yoma kanda phadana mathal ko semaga yomi tadabi leirami habasijo Khamba Nongbal anina thamdin lai de leilana bu jamakta sangjing jingdagi leihe patalam da de khambagi sana thalaba singjen sing mathal ko Thoibina phadana semaga lada yomamba sinaso akoi Meitei gi Naatki oiba akoi mathal ko se lada yomba tadabi leirami habasijo yami ningchina tae aduga amusu akoi
Meitei have the DC, Nalingada, Lebanon to among the singing Mayoka Levisingo, Louis or in a Tabi, Dandi Masak when a Leba Whale Gita, Tadan, Matamalay have a session Kubana, Mamon Pebibu, Nambanda, Tadana Matanga, Pebina and Singer Bugidamata, Asa Parana Dinala, Mamon Pukabu, and Mina will never Louis Tati, but Sinato, Taimadudi. Lebanon to among the singing Mayoka Levisingo, Dandi Masakwana, Leba Whale Tadada, Louis Tabi, Tanabi, Lay, Heavy Masak, Khamba Thoibi Warida Fazana Meitei Khunaigi Loinana, Leibaki Dama Amadi, Brazil Dama Nintoki Dama, Nipatona Togaliaka, Angam Bawina, my partner Togalia Misapo, Leibaki Tona, Angam Toxin, Sakam Duna, Manapiba, Ponton Zama, Philip Tanabi, Musulay, and we have a say, Khamba Thoibi Warida, Khamba Kumanda Takawa, Kau Pavang and Brita Mata, Kumanito, Mananito, Angam Manaka, Piduni Itai Kunaba. Amusu Parenta, Arugona Palmo Pay, Papi, Bagita, Chinkuba Ibra, Mamon, Kabibu Kambada, own Pidula, Luongi Basin the Taimati, Lebaki to be the Mok, Prasaki the Mok, and Hidam Mata, Nipatuna Namako, using Botakuna, Utoina, Ponton Zama Piduna Manama to Pidami have a city, Masak Meitei, Anapazava Nati, Tiny, Tanabi Unera Rava, a quick Itakuna, Masak Sutai. Masih Matata, Meitei Khunaigi Naatki Mashak, Hajin Karai Puba, Mitanga Thaba, Adu people own Tamaga, Nipam, the Honga, Nipam, the Timbri, Tanabi Amasu, later me have said. Tenkangayada, Sibaya Matang Pabu talked in a submission of Anina, of Abaka, Sukan, Tanda, Parenta, the Palm, they popping on Bagida Mata. Chinkuba Mamon Pebibu Khamba Thoibi Warida, own sound Tiba, Hajin Karai Tiba, Adu Lunga Pebibu, Khamba Malaya, Tin Tiba, Asina Suta, Imadi, Meitei Khunaigi Yaoriba Meitei, Hajin Karai Puba, Mitanga Thaba, Adu own John Tundina, Lunga Nipi, Nipamenda, Tinbagi Meitei Yaoriba Khunaigi Mashak. I remember that Amsu, Equity Meitei. Silva Matamda, me Siku, the Pumbaki Sanabi Amasula, me have a say, Khamba Thoibi Warida, Sabisano Alina, Nusi Pantum Yomina, Parimam, Satinata, Panzinda in the Lila, Silagi Matagum, Khamba Noma, Ahinda, Gigatamba, Milanza, Taduna Thoibi, the Lagner Matanda, Nuzawi Mahana, Asop Parana, do not Gigatamba, Gumbana, Karinari winning do not Nuragi Tangan, Sorina, Laguna, Manja, the Buhat Bomatanda, Masabi Company, Kolpa Matanda. Tamu ya tabu makai jama su tekadula masabi da tinki ba tangdu munan rawi masu tinjadula madom thawai tharmi naki thawai yaudaba haksam anibu ninthina mathong mangam pangthola ka kuphang tanduna phungti masina tapadi aikoi Meitei Khunaigi ngali matamda mi masiba matamda ninthina mathong mangam pangthoga uda sanduna phumlambagi masak leya mi haibagi masak su aikoi naki masak adu su tapangami asun tawlana singkhuba tenhaibagi matamda thokiba Purimba Amadi Kumom Lady Kremini Mapadi Khamba Amadi Gongoni Singkuba Yubraski Amata Boxa Beach Chapter the Lamsata Chati with the water between any Warida, Meitei Samaski, Maruina, Meitei Khunaigi Naatki Masanagi, Lenin Laisongi, Ira Tomigi, Yusaka Sagi, Pijela Kingi, Sata Yutaki, Lomna Lanavan, Lomna Lanavaki, Narogi, the Natana. Open the Siva Papa the Sunny, but not continuing myself to dinner with the Siva Papa the Sanara, Masa Papa Katuna, Meitei Khunaigi, but not Cachar, Bukagi, Masaka Ama, Manipuri, Amatanga, Mahaka, the Yaori had a Matanga Sidalo Sinjarage, so he belonged to be ours to my own, not big and Nipun from Gunner.